aku pamit. Maaf ya, untuk kali ini aku pamit. Bukan karena aku lelah berjuang, namun aku sadar diri untuk tak lagi mengganggu. Oh iya, apa kabar? Semoga kau sehat dan bahagia selalu. Mulai sekarang, aku berhenti mengejar. Ternyata, jatuh cinta sendirian sangat menyakitkan. Terima kasih, tanpa sadar kau beri aku bahagia. Waktu demi waktu, semesta mulai menyadarkanku bahwa sekuat apapun menggenggam akan lepas juga kalau bukan takdir kita. Darimu aku belajar setabah apapun bertahan, tetap harus melepaskan. Mungkin dengan kepergianku, kau akan lebih nyaman dengan cinta barumu. Tapi tenang, sekarang tak akan ada lagi yang mengganggumu. Entah kenapa menulis kisah tentangmu masih menjadi bagian yang menyenangkan dan membuat hancur secara bersamaan. Namun, aku tak pernah menyesali. Semua yang terjadi antara aku dan kamu. Aku pamit. Kehadiranku sekarang sudah tak diinginkan lagi. Peranku di hidupmu telah usai. Berat, berat sekali. Karena rasa ini sudah terlanjur dalam. Dan perjalananku sudah terlalu jauh. Tapi aku dipaksa berhenti. Karena rasamu terhadapku tak lagi sama. Kau tahu, di sini aku selalu mendoakan. Semoga kau bahagia selalu. Aku pamit. Terima kasih pernah menjadi seseorang yang ku perjuangkan.